direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriwo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjo kaya zitsidjo hambwa, kuzidjo ka sirini, zitsidjo ka dhwahir. Ortega Live, taarifa habari. Marahaba mendji waangalizi watukufu wa Ortega Live. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saa 2 na dakika 53 hunu Paris, ngarendeleao ne taarifa habari yahatru yahe Ortega Live. Leo tarehi 25 yaho mwezi wa février mwaha 2001, e taarifa habari inu yandziwa ni mwanama Hilali Din Ben Chekari de mze bwana landzela iho Moroni, ngesomwao ni Mohamed Abdou Hassan Ortega. Zinde ze mengoni mwa ze mada zapanga e taarifa habari yahatru ikao ngarombao ha Mwenyezi Mungu yarinike wema harumwa e taarifa habari yahatru. Mahamudu Sebe usiku wa leo hadjibu e masuala wananyasi wa RCM 13, haonesa ukaya Humedi Msaidie nana e mwananya Shaihani waziri wahe mali ngwao ma incompétent wa kimanga. Ngelazimu watolwa harumwa ze mali. DG, dhwamana wahe le jumba la Comores, la ze aéroports de Comores, haonesa ukaya ye aéroport ya Comores ikubaliwa sawa ne ze aéroport nkuu za dunia, ngadunga windji wa maelezo mwe taarifa habari yahatru. E dhwamana jimla wahe le jumba la Bureau Géologique haonesa ukaya ngudjo towa wandru hazi ya ware pvondze, yafanye izo ikao nde zafanywa no wananya, weka o wandru wanu ngwao hazini ama kwatsina no ngwao wazifanyao. Windji wa maelezo mwe taarifa habari yahatru. Pvala shiyo lisomesa wana harumwa omdji wa Nice yo Côte d'Azur, ngalandzao uliremwa nkondro wawekao ngapvo malene mendji. Shasha Mohamed, rangu nda iho Côte d'Azur Nice, ngudjo rongoa mwe taarifa habari yahatru. Fahardine, mengoni mwa ze nguzo zaho wandru wawanao watsaho e daula ya haki, ngudjo djibu e masuala ya Ortega Live e masihu ya leo, harumwa mpango mahususu ikao harikubaliyao harumwa ye taarifa habari yahatru inu, wekao hakubali yadje yadjibu e masuala yahe Ortega Live bi idhnillahi lkarim. Apvo nge nyi wandru ikao mstahamili ho malahoni haudunga ye taarifa habari yahatru, ngamdjo ishiya Fahardine yarinika windji wa maelezo e makati ndanu wayo. Mwanama Fahardine, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji wakubali ridjibu e masuala ya Ortega Live, ngodjo stahamili haudja udunge ha wema harumwa e masuala yahatru harumwa e taarifa habari yahatru. Marahaba mendji mwanama Fahardine. Waangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum. Ha mara ya pvili, Mwenyezi Mungu nadjaaliye uka nganyi wanunu, ho malahoni ikao ndo mdjihundrao, ngadjibu e taarifa habari yahatru inu, hwandisa le suala liyalikanao ne Aéroports des Comores. E dhwamana jimla wahe Aéroports des Comores, Yasser Assoumani, hadjibu usiku wa leo masuala yaho wananyasi wa Ortega Live wadjihundrao iho Moroni, ne mwanama Adil Said Ali, na ne mwanama Ahmed Ben Djuma Hussein, haonesa ukaya ye aéroport ya Comores, za aéroport za Comores ngizo mengoni mwa ze aéroport zakubaliwa ni dunia, hawekao halowa kimanga ye certification ngetsaho daraja ntsanu, riwaswili harumwa daraja nne. Windji wa maelezo na rimishiliye ntsi mwe ze micro za Adil Said Ali. Mana leo harumwa mafungu matsanu na harumwa manne. Mana mwono hata vuvuzi, ne mwono plan d'urgence, amba i certifié na aviation civile, na ile nukta, mengoni mwa zi nukta ndrongoo za hwenda harumwa certification ya aéroport. Donc, nakotsaha nimrassureni, amba pvasa pvanu, presque zindrongoo zabaki de aviation civile, wa hudja, wadja waenshi sur le terrain, de makatiba pia waka waritena mayo sariaji. Kapsula wa hamale suala la dhwamana jimla wa ezi Aéroports des Comores, Yasser Assoumani harumwa mpango ya kubali madhwamana wahe Ortega Live iho Moroni, haonesa ya ukaya kweli ye Cour de section des comptes waka wamkaze manyo harumwa zihazi zaka zaendelea iho aéroport, ama yeye nge na yakini ya ukaya owandru waka uvumbulwa ndo wandru wamtrendea, ama zihazi za DG Yasser Assoumani yazifanya ngizo ndahafu na wamshukuria na rumishiliya mara mbili. Djibwe masuala ya Adil Said Ali na Ahmed Juma Hussein. Étape ambayo ika i concerne avant 2016, 2016 et 2017. Donc, vavo vwaka ma directeur waili. Wamtija de mi-2016, ne avant vwaka ma directeur wangina. Donc, vwaka compte ili wamba zika demande wa explication harumwa zi parties zo mbili. Donc, wami tsishindo wongolea partie ya avant mi-2016 na kurenga zidhwamana. Be yangu narenga zidhwamana, zo nadzisiwazo, tsizeleza, zi recommandation navolwazo, tsizifanya, ta wao wandjibu i Cour des comptes, amba wama satisfait na intrini ya majawabu ili wamba ndena wapvani. Donc, wandru wapvo, nakotsaha ni mrassureni amba kapvatsi ndrongoo itsoko yontsi ya hukamba leo, nze ndrongoo amba mwahanjini, yo zi procédure, gestion, ili amba pvwa wakati pvwatsu constatiwa anomalie harumwa service fulani, ezi ndrongoo zontsi pia ili amba iraka ra recommandewa na i Cour des comptes, wasi rizi pia, rizidjibu, wari échangeana, wa vérifier, wapara ma zindrongoo kazisafi, zontsi pia kapvatsi zilawasha. Usiku wa leo, edhwamana wahe lishirika la CBE, Mahamoud, haonesa ya ukaya ye madhwamana wahe sirikali wendji, hawe mawaziri wendji, kwatsina ye hikima ya ushinda waendese daula. Mengoni mwa mawaziri ikao wavumbulwa harumwa mpango ya kubalia wananyasi wa RCM 13, haonesa ya ukaya waziri wahe akiba na waziri wahe mali, Shaihan Nana Houmed Msaidie, haluwa kimanga ngwao ma incompétents. Wendji mawaziri ngwao ma incompétents, ama wanu wararia umpaka. Narumishiliye edjibu masuala ya wananyasi wa RCM 13. Le mois de juin 2020, yakawonesa izo yandzo yadje yafanya mo mwaha ujao. Namba ukaya discours ya anniversaire. Harumwa discours iyo, amba ukaya, harumwa loi de finances ya 2020, ngaridjofanya jitihadi mishahara ya hewa ya sirikali, iyo ho hanu hadju ngiyo 28 milliards, isiye 24 milliards. Abo, Rais Azali hambia ministre, Sheikh ukaya, fanya jitihadi ya budget ndo ufanya, loi de finances 2020, wangalie ze ndzia ufanya salaire ma fonctionnaire c'est 24 milliards. Donc, abo liyo ngiyo hama objectif ya mnika, ya mwishiya, ya mwishiya. Uka uoneke loi de finances ya 2020, salaire ma fonctionnaire, ibaki 28 milliards. Kedja si 24 milliards, hata ila raisi wahe yamwambia fanya. Donc, otiongo bawo, abo amba hakartia ma uhodjari, hata izo raisi yamwambia watushiya. Donc, kwa lazima fonctionnaire, kwa lazima raisi ya watu. Wote wamkoa sutara mkanga wa amini, yoka tu amini tena. Wanaambia na buzingi, si secteur privé. Wanaambia na buzingi, kwa dépense tembo ngwafanya. Kwa dépense tembo ngwamba. Kati grève yafanywa. Mwisho grève yafanywa, 20 janvier. 27, 28, 29 janvier. Mahadisi mangapvi yafanyishiha. Ngadjufanya, ngadjufanya, ngadjufanya. Mahadisi mangapvi yafanyishiha, surtout, harumwa ze mwango za douane. Et ça, c'est lazima. Au contraire, watu wanaongeza, wanaongeza. Msongo wa mimi. Wote wamkoa, mwono kama mimi ntsudjivura. Pvanu ngapvo wandru wazingara ligero ndo hadisi dawo nawo. Wote wandru waminiwa. Ngo mhadisi yo nda yina wandru wa mtsi hindri. Wandru wa mtsi kalazimu. Raisi Assoumani Azali wa sanctionné. Mndru incompétent, yo sanctionné wa. Na wote nda wambahi, harumwa gouvernement ya Azali, wendji, waonesa incompétence. Mana tu sanctionné hindri. Vraiment, kama ni journaliste, ninabidia, ni sanctionné mkantsi, mndru wa mwamba wondraho. Ukwatsu seiza na woza hao. Ndo kantsi mo usema suala. Utiongo wamini wa tsena, utiongo kwa kensa ndo hadisi tsena. Said Mohamed Cheikh hatekeleza ya ukaya, amdjweke mvula na wingu na bondrabo Sheikh Ngazidja, amtsorwa tsidjo mala. Saa 3 na dakika ndzima hunu Paris ngarendelea ne taarifa habari yahatru. Ngadjo udhukuru le suala lalikanao ne mhuu wa idara ya hazi hujumbe ha urais Mohamed Youssouf Ali Belou ikao hama hutuba yaka yutekeleza mdjini Fumbuni, hatekeleza ukaya, lopitali ya Fumbuni ngiyo sawa ne mdrumshe Mbadjini au mdrumshe Fumbuni, haini yanikiwa ikashukuriye ama yeho na zindrwa djina. Dini Naswir hajibu ye dhwamana woyi he namna inu. Tafsiri, ngapvo tafsiri ya mwanadamu ya zambao uhusu ye mwanamshe. Ngapvo vodja uye fasiri uka Wo tsi mdru bahi, sha wo nde dhwamana wahe le djumbe la rais, yapvo haina ndrongo yamba yapvo, yapvo harwawa e djukumu yahe. Apvo nge mwanadamu, ila namna ya udharau, ila namna ya boni, ya ifanya hosoni mwa wanawashe, apvo nge djambo la mi ndo trende mbani, ndo djambo nizo, ya uka izo kazirendwa, wala izo kazirambwa. Urenga wa jimla ya ho wanawashe, ya warende wandru tsidju, ya warende wandru ngena, ya warende wandru ikao watola ubinadamu wao. Yapvo he mwanadamu yamba ndrongo djambo nizo, ketsina shaka, nge lazimu yambiwa, yatsahe swamaha hosoni mwa wanawashe. Uka apvo, wo tsi nde mwanamshe Mbadjini, ba tsi nde yakaurongoziwa, sha wo nde mwanamshe Mkomori. Au nde mwanamshe wahe dunia. Yo ngedjao ha lila falsafa ya kidume, ya uona ukaya mwanamshe nge mbidi ya koma haroni yahe mdrume, ndrongo ikao zikaya aswilia, sha zikani masharuti yaho aswilia wo. Sha leo inu mwanamshe katsi haliyo. Mwanamshe ngutsangu, hau ngutsangiwa. Hwendesa le daho, hwendesa wo mdji, hwendesa miraya, hwendesa wadjau wo mdji. Yapvo isafara lenu mkaiti ya udona ama dona mwanamshe akao nyuma uhura, ya udutsudja izo ndo mi wafanyao. Ye mwanamshe nge dhwamana, mrengo funvu, na yeye waye, nguono heli ya nshi une mdrumshe wahe, no wanashe wahe, ukaya nge tsi ndawo ye kadjadjo hundra huyanda. Ya, halafu ngapvo ifasiri ya pvili, naam. Nde ukaya wo mdru dhwamana wa daula, hamba ndrongo djambo nizo, yapvo ngazidjo amba pvwa rumane enzi, mana wo nde mwele djumbe la urais. Yapvo haunise falsafa yahe enzi, eli yo ni mwanamshe Mkomori. Yapvo wadjau, iyo kaitsina maana, tsudo kaundro niso, ifwa. Marahaba mendji Dini Nasir, wadjibu masuala Ortega. Saa 3 na dakika 4 hunu Paris, ngarendeleao ne taarifa habari yahatru. Wadjau, ganga la Palashiyo lisomesao ye dini ya kiislamu harumwa wo mdji wa Nice, ngelendao na utsahwa litwa nkondro, hawekao ngapvo mali ndji lazimu wandru walipvwa harumwa le Palashiyo linu wandru kwadjalipva. Itsongeza e madhwamana waho mdji wa Nice, mahususu wa Komori, wa ize réseaux sociaux, wadjuha washemeza ili wana wa Komori wasomao ye dini ya kiislamu watsidjihundre ho malahoni. Shasha Mohamed, rahuda iho Nice, Côte d'Azur, aripvesha ubeiti djumwa le suala linu. Bon, Ahmad, namna ikao huniuzisa le suala lilo, ngami hunu Nice, tsiparisa taarifa ya ukaya ngapvo Palashiyo ikao ngilio Nice, ngilio harumwa e quartier ikao ngilio niko huyenshi, yambwao quartier de Moulins. Ye le Palashiyo ilo ngalandzao libalwa. Hasibabu ya ukaya le Palashiyo ngilo na dene, ye dene iyo idja hasibabu ya ukaya le Palashiyo kalidjaka usomesa wanazioni harumwa ze période za crise sanitaire. Ye nyumba inu yahe Côte d'Azur Habitat. Halafu hapvasa rionio inu wandisa upveshewa courrier za menace na ma huissier, ze information naziparisa hapvasa ndo ukaya ye nyumba ngedjoka hubalwa. Halafu hodi homi mwana Mkomori ikao ngami harumwa ze réseaux sociaux, naparisa taarifa hama ndiyo, nadjua ke mwanama Ortega haiparisa hama ke namna naiparisa, samba ukaya ritsikaye Nice, ritsikaye wana wa Komori, opvahanu ikao wana ngwawendao wesomea, rikana muo ze ndrongo izo zifanyishiha pvwende pvwabalwa, namna ikao ye fundi hanipara, hashemeza ukaya eka nyumba inu ibalwa, yapvo ndo wana wa Komori pia ndo walo ma perdants, yapvo ndasi sontsi pia nde rilo ma perdants. Yo nde mana ikao sontsi pia riparana, si wandru wahe ze réseaux sociaux, ramba narishemeze, risauve le Palashiyo ilo, litsibalwa mwanama Ortega. Marahaba mendji. Epvanu wakati unu rizambao, ezafanyishiha ndazipvi hau ze ndzia za usaha msaada hindri ni? Wakati rizambao, pvanu hapvasa, ndo ukaya, rishemeza ramba ukaya, karina hudjua ribaki namna inu le Palashiyo iyo Côte d'Azur Habitat wende walibaye. Donc, ramba ukaya ngaribuwao cagnotte en ligne, ridemande wa Komori, o mahalani ikao ndo walio, wa handa ndo wali, no wandru wahe diaspora, ya ukaya, narisanganyihe, risauve le Palashiyo linu litsibalwa. Ngamredjei tsena, ezatsongesa le Palashiyo ilo lawaswili daraja uka ngalandzao libalwa, ndo ukaya Nice, Farantsa, rika harumwa confinement, ze mapvayashiyo pia yakaya balwa, holiho inu nyumba ya sirikali. O wandru madhwamana wahayo, e nyumba inu wandru waka harumwa confinement, o wana kwadjaka udo henda ya mwenda wesoma, idjihundru harumwa ze problème zinu, nde mana ikao ngasi pvanu, she nyumba iyo nganifikira ukaya, randzi 2010, e nyumba iyo ikana le Palashiyo, ikahulipvwa hata emana wawaswili pvanu daraja ya hama ndiyo twa leo, c'est dû au problème sanitaire, mwanama Ortega. Marahaba mendji Shasha Mohamed, wadjibu masuala Ortega Live. E dhwamana jimla wahe le jumba la Bureau Géologique iho Comores, Youssouf Mohamed, hadjusa she itswa na ngonese ukaya wandru hazi wendji walio harumwa e idara ikao nde itrendeya ngwao yapvo ama kwatsina wafanyao, yaani baadhwi yahao kwatsu répondre, kwatsina ze djirma za ushinda wafanye hazi harumwa ele jumba la Bureau Géologique. Haizo, harenge ahadi hodjo rapeleo, tsi hale pvanu, sawa na idara zindji pvekao, e sirikali waripeleo. Ama ngonese ukaya ye udjo baki wende mndru ikao ngena maarifa ya ushinda ya endese le jumba la Bureau Géologique. Sha wadjau pvwa mluku ya mishahara ya mezi mine raha kwadjashinda wanikiwa ze haki zahao. Narumishiliye ntsi mezi mikiro za Hilali Dimbenche, karibu mze bwana. Basi na mezi mine bahi yaho mwaha wapvira. Halafu wandru hazi wa inu ambao nde administration ngwao 73 harumwa djana, wataalamu wa ezi hazi zo dahoni mahsus ngwao 27 harumwa djana. Na ze hazi za hele daho, anel hakika, ngazandzo wataalamu, hakono mvua nyumeni, mvua ikao ngu haromba Mwenyezi Mungu ushindi ukende mshindzi wahe akiba ne maesha yaho wakomori. Amga kuketwa za mzaha. Ngazo, ngazo bidi wangalie namna hundra tartibu. Ritowe wandru ikao maarifa yao tsiyo dahoni, rirengo wandru koko maarifa yao wasomo ze hazi ikao ndo zilo harumwa dhwamana zatru yo, wandisa hudja hambapvi hambapvi, sha ngarisungo hundjile mabukao, rehantsi meza dju, hata djo shinda rafikiana, hata wandru wabidi warohe, warohe, wabidi wandjie, wandjie, wabidi wadaki, wadaki. Bwana Yusuf Hamadi, rikandza ridjuwe ye subvention mnikao le sirikali ngetoshao ye masalarial no ndika ngona hudani. Ye subvention lilo msaada ye sirikali warinikao, nguo nde nusu yahe mapesa yabidi riyahundre, rilipvo wandru haina mwezi. Apvo pvatsina ukaya ngazinu ambao fonctionnement. Karihule kartasi, rihule wino, rihule la mashini, rihule mafura te magarini. Izo, ndezidjo, izo kazitsu zivumbwa harumwa ze gharama izo. Marahaba mendji, ngarendeleao ne taarifa habari yahatru makati nda yanu wayo ngadjo udhukuru, rimwambieni ukaya rilahiki makati nda yanu wayo mwananyasi Fahardine Abdou Said. Assalamu alaikum, Fahardine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji pvo wakubali dakika udjibu ye masuala ya Ortega Live. Owe mengoni mwa Wakomori ikao ngwadjihundra Ulaya, minhum Paris, ikao ngwadaidiao daula ya haki ritimizi mwaha rangu dani mlo harumwa e mbwana inu ya utsaha daula ya haki harumwa entsi ya Komori. Fahardine, tsikandza nidjuwe ye expérience ulo nayo makati nda yanu wayo baanda uzidi au ngoredjezo dingoni hulemewa ne ze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo ndjadjo djuwa ulemewa shinu jihadi, za pvili, nandzina ndjia harumwa mbwana inu tsi fixe objectif mbili. Soit ngarifao he mbwana inu, soit ngarihundrao victoire. Sha apparemment, ngaridjo hundra eka Mngu apvendze, uka muhimu tsi ndo tsokana Azali yalawe djapvo rizonesa sha ngarandzao mabadilio yahe ntsi yahatru, ena daula ya haki, ne daula haki yo ngetsanganyao amani, yo usalama, o uadilifu, haina ndrongoo ikayao mwanadamu ibidi yazienshi, haswa tanda ya kasina isilamu tsena. Apvo ngapvo humanité, ngapvo na usilamu wahatru, ikayao ngaruonao ntsi zindji, ngasina maha mindji, ngaruonao Palestine, ngaruonao Misri, ngaruonao Yemen, nao ntsi pia kwadjalashe, na wao watrendera hanasi. Kotamba si pvoko ngaruonao ya ukaya hazi, kena uka ndziro sha ika ulazimu wafanyishihe ndrongoo nado mwelewano waho wandru, zijanibu ziwanao. Na mi uzamba daima uka force intsi ya Azali sha waka wana naye, ndo watsuka ufanya eza lazimu. Haizo ngamfikiria uka ho usubirifu, ho izo rionao ngamfikiria, insha Allahu qariban, biidhnillah. Ngaridjo hundra, apvo nge apvo kapvatsi namna ukaya mndru adjo dja hata wakati wa hundra zilwandru wa ziroshe ya rezemvure wakati rezemali rirentsi, wandru wa mada wanu, entsi. Tsikandza nielewe ndo Fahardine, apvo ikao mbwana yasa timizi mwaha, apvo mbwana ngiyo indji. Makati o mwezi, o mwaha mwasa mwaufanya, ani ngapvo changement ya comportement ya stratégie, ngapvo anu, ngamwendjeza utaratibu zindru djina, au ngamgarde opvala, baanda ze ndrongoo ngizo fete. Non, non, pvanu mwandoni, objectif, ika ulazimu wake wandru wasubuti, waonese eze twabiya mbi, wekayao zika ufanyishiha, kapvatsi wandru waka usubuti wazamba, o unafiki waka ukaya, na ukatsodo amba yatrende hafanya djau, sisi naridaze, watrende wabidi, watrende kapvadjaka djau. Apvo nge ika ulazimu wake wanazidjana na wazee wekayao ngwariao Mnyezi Mungu, ngwaona uadilifu, ngwaona hamu yahe ntsi, wasubuti wa dénoncer. Apvo iyo redi ni yonesa ukana, قالوا الجهاد قول الحق على كل جائر, kairi jihadi ndo usu, mndru yambe za kweli harumwa madhalimu, harumwa mkaume dhalimu. Hayizo tsandza nambe uka omwando ni rika utsanganya sontsi pia, rambe ukana tsi djau, ivumbuwe uka pvanu iyo twabiya mbi, zindji wontsi dju, wandru watsuka uzikwa, hau wandru waka urantsi uka wanu maimamu, wanu madhwamana, sha leo, wandru wasubuti wapvenuwa ha muoni, wandjia muoni, ritsantsawa eze twabiya mbi zidjiriyo yahe ntsi, owidzi, ofujari, edhuluma, emadharau, ze détournement zifanyishihao pia ne ze twabiya mbi wekayao ika ulazimu emafundi wasubuti wazionese. Sha ritsitsobaki ya na de mwezi wa maulida, de ze tahalili, de ze ntswaidi, no mwezi wa mubasi, de wadjuka darasa, sha ika ulazimu wandru wasubuti wambie mamufti ya ukana non, ya mufti. Zilo amba komo ziwoneha, subuti wambe ukana ngapvo wandru wafanya hazi watsu ulipvwa, ngapvo wawade wa négligé wao, ngapvo mali wao, ngapvo twabiya mbi zindji zilio, yaka ulazimu dari al-ifta iwatowe karari ya uka zinu zo utsongeza entsi wiyo wasidza ha reka tremblement, reka djau. Hayizo, baada ra dénoncer zo ndrongoo izo ratsanganya sontsi pia, idja wakati ika ulazimu wandru watsanganyihe ya urengeza. Uka pvanu ko wandru wapasha gari wontsi pia, wamba kwanu msafara, wandru pia kwatsobalia, hata ya vinu. Pvono wapashiyao, pvono wadjuka userve, pvono wadjuka uibalia. Yapvo, eka ngarandzo ri mteti, hayina mndru mwandzo yake président, ama mze wangu yanambia ukana, yapvo pahala ndzo, paha ngwandzo yake président, Mtulu ngwandzo yake président, Kongo ngwandzo yake président, hayina mndru, hayina ya vaya yao, ya djangali ya rumu udo, ngotsoba mide na lazimu mtrende wanadamu wanu, izo zika uritambisha. Yapvo mndru wakawono wandru walo adilifu, walo waaminifu, walo na hamu, ikayao mndru nguhisi, mndru yambe narishawiri. Uka iyo nde namna Mwenyezi Mungu yarambia, فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت, ko wandru wahisa waazimia, فتوكل على الله, ika ulazimu wandru watawakali. Hayizo, eze ndrongoo izo, karidjadjo amba sontsi pia, bien sûr, hayina mahala wanu kode namna ili wotsuka wanafiki. Iyo ndrongoo ya mwando, iyo zandisa leo. Sha eyaka ubidi, ndo uka enda wapvo walo ma sérieux. Idjo omba ingeri kaba mariri Mwenyezi Mungu risikini wananyasi. Halafu mafikiri wandru wawe sawabuha. Haweza baki, udjuka utawali yentsi wa Mwenyezi Mungu ndo udjuo. Sha nga wandru yao, nge lazimu iritowe mihononi hahe madhwalimu wa. Marahaba Fardine, ngaridjo ukaya ngapvo wandru ikao udjisanti hama ngwao ma menacés, yaani, wewe ngwedjiona hama ngawe menacé, ngawe persona non grata wa Komori, kuna udjuwa wele weka ngwandzo nde hama shuhuli ya mwana mshe waho, au wende harumwa wafati wa mndru, zinu otso ujiri, inshallah, kuna udjuwa hwenda Komori, ngudjisanti ka ngawe menacé, kuna udjuwa hwenda Komori, pvanu rizambao, omwezi unu, emezi mili inu, kuna udjuwa hwenda, ngudjisanti ka, wenda ngudjo hundra na hatwari ne sirikali, hau ngudjiona ka kusitaka. Ngamfikiri ukana, izo kazidjadja leo, hauka ngamhwambio, ha mara ya handani, hauka ngamina muda tsiparwa ni wandru, wanambia ukana ngapvo bourse na formation za Qatar. Ayi za Kuwait. Tsilolea tsifikiri samba iyo ndiyo naka zi session hamindji kabisa. Ewe inu ndazipvi ukada ndjeni propose wane de mahala ni hama ndiho. Tsidja ngapvo wakati tsihundrana na wanama walo harumwa ntsi zeni, wanipara wanambia ukana tahadhari, ba riono pvahanu, riishiya pvahanu, ya ukana ngapvo wandru wekaya ngwatambishao, na waturi ya uwajaza, au wa mutru ya pare na nungu waturi ya urenga wadzadze na zila zontsi pia, kotamba wewe, wamba we zitwabiya mbi kodo wenda uda wana nanyu. Apvo nge bese ngawe wara, oharumwa baadhwi ya wanadamu yao, wadjo handza wawangamiziwe. O 2020, mwanashe wangu, almarhum Zainuddin hafariki, ikaulazimu ke sendetsi mdzadze hangu, nimsubirishe, kedja mkinishi hana henda, wanama wendji, juzi, tsifiwa ni shemedji wangu, Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu no wafu hatru wontsi pia, ikaulazimu ke tsimbalia, yati izo razandisa, hunu. Ndjadjuwa na henda, sha ntsilore hedi ngoni hauka ngamwandzo eka ngamwendo, ntswenda na tsatsaye, ngamwendo, swa ngamwendo damino wanama, wadjo hamba ngwastehiyo izo kodora ramba, yauka sisi ngarendao, yauka agence yahatru, swa ngarendao, baada hazi zidjo fanyishiha, zidjo kaulazimu, owandru wanu, rende rawahukumu. Apvo mi ntsina harara uka ndjenda djana, eka ndjenda djana ngamdjo enda leo, na iyo Mwenyezi Mungu hakumubambia wandru kana الذين أخرجوا من ديارهم وأبنائهم. Yapvo mi, etsuna habari uka tsende hau ndjenda, E muhimu hangu ndo ukana wakati ndjoka yasha ngamwandzo nike fier ya ukana tsende, bari shanje ntsi, riziya ufukari, ngamdjona hayo ukana, ndza dakazo namna inu, watsina ukanga kuno kola zifanya, nde mana pvoko, ngamdjo wakati Mwenyezi Mungu ya urumbia, she muhimu hangu, kena, eza nidaze, bari ngamdjo kandza nise Komori. Eka ipasa nidaze, nike kaname, au nike kanifanye za lazimu, apvo ngami obligé nifia ina pvahanu, déjà, emi mtsi ndo ufia, au ne mahala kadha, emi mdo ka, mahala ndo ufia Mwenyezi Mungu yake radhi nawe, na yuli djiromba au Mwenyezi Mungu msomemo. Marahaba Fardine. Marahaba Fardine. Kalima la mwiso. No, nende. Ele kalima la mwiso ndo kuwambia madhwamana ikayao wende harumwa voti, wabuhe mapesa, waindziwa, wahisi ye valeur ya uka waka, konga watsushinda wafanya ndrongo, lelo wende harumwa ebani hao, wende washindana hao, wabuhe ze mali wadja apvasa inu kikao bili, ike wahisi taabu weka yole djo udji, uka eze mali, izo tsi za kampanyi basi wakati ze voti, she ze mali, hau ubinadamu, uka mndru yawanise ya sauver ntsi yahe, yatsiwone ntsi yahe, yo angamiziwa, wandru wadaza walo wandeke misiro tuka uka dhwamana ba yahe, ya uka ili ni reti, waka hadisi ba iyo Mwenyezi Mungu ukana, na mtsanganyi, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, mtsifarikiane. Apvo ngamwaparo, owa mwiso, eka ridaza, owa tsimboze na ingo wadjo hamba rilemewa, wakazane vrida nayi, apvo wandru wendji walandzo warisaidie, warisaidia. Ngela timiyo riredjei, ukana karina ulashe, ba, wa orandzo warisaidie, tsinda basi, sha ngwadjuka ukana besoin yahatru, yapvo ngetsuka ulazimu, rambe dona ndone, apvo nge apvo, si, reka wandru wadja, reka kwadjadja, ngaridjo ke taufiki ndo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo risaidia, muda utswa, ngapvo ntsodjo uzamba, muhe kidhwamana, ne kihikma, ya usumbwa na mada yinu, bi idhnillahi al-karim. Marahaba. Ngami, shukran. Marahaba mendji Fardine wadjibu ye masuala ya Ortega Live. Ahsantum. Apvo ngena kubaliana ukaya pvanda pvala timisha ukabisa ye taarifa habari hatru, taarifa habari ikao, miongoni mwa ze mada zaka zaipanga na zinu. Edhwamana wa eze aéroport za Komori, Yasser Assoumani, haonesa ukaya ye aéroport za Komori ngizo miongoni mwa ze aéroport zikubaliwa ne dunia uliho nde mishindzi pvo ya kantsi yontsi pia. Mahamoud Sebe haonesa ukaya waziri Shaihan na waziri Houmed Msaidié kwatsina ze djirma za ukantsi harumwa ze hazi ikao ndo walo nizo wunga wo ma incompétent. Na ingu paro Azali Assoumani ya watowa. Dini Nassur hajibu ye dhwamana wa idara ya hazi uliho ne makalima yatekeleza he urenga mfano ye mdrumshe Mbadjini au ye mdrumshe Mfumbuni. Pvala shiyo lidjundwa harumwa mdji wa Nice lisomesa wana wa Komori Kur'ani ngilo harumwa tabu ngadjukandza libalo haizo wa Nice ngwaparao wandru watsange. Hauliva mapesa yatsahwao harumwa le pvala shiyo linu. Rishia Shasha Mohamed harumwa ye taarifa habari yatru inu. Wadjauri dhukuru harumwa ye taarifa habari yatru inu le suala li alikianao na ye bureau géologique awekao tsi ale pvanu ngwadjauri wapveleo wandru wadjotolwa hazini awekao baadhwi yahao hari ngwarao karata sha kwatsina zo fanya. Mndru na dunia no walipvwa mezi mine, rawe djatolwa, wekao ngwa wayao mezi mine. Fahardine Said Abdou hajibu ye masuala Ortega Live ngolizo ukaya mpaka daula ya haki, na ikana uradjihi dingoni, benge leo hao maudu ngudjwenda Komori. Ye taarifa habari yatru inu yandziwa ni Hilali Dien Ben Cheka Lidi Mze Bwana Mohamed Abdou Hassan Ortega, rangu da hunu Paris, tsika wisoma, ngatsanganyao pvwadzima ne madhwamana wontsi wa Ortega Live, rwalio Ulaya, rwalio Komori. Rimbushiyeni masihu mema ya kheri, ngadjo onana wetsina shari bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriyo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kozidjokaya zi Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris.